Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat channel Jawahir Mansuri, semoga kita selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan nikmat iman dan Islam, diberikan rezeki yang halal dan thayyiban, rezeki yang barakah dan berlimpah. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lama-lama kami akan membagikan sebuah video tentang RUU Mufti Wilayah. Bagaimana tanggapan Wahabi? Kita simak penjelasan tentang RUU Mufti Wilayah. Kita cermati bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Kebelakangan ni kita dengar agak kecoh tentang undang-undang yang akan mewajibkan mufti wilayah persekutuan ini mestilah dari golongan ahli sunnah wal jamaah. Jika sekadar menyebut tentang mesti ahli sunnah wal jamaah rasanya tak panas. Tapi sekarang didefinasikan, diberikan definisi terhadap ahli sunnah wal jamaah itu, iaitu mestilah yang berpegang kepada akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah, fiqahnya adalah Imam Syafi'i, dan tasawufnya Imam Ghazali dan Imam Junaid. Itu yang jadi panas. Bila keluar je definisi macam tu, ramai yang terlompat-lompat. Kenapa nak panas? Pelik juga kan? Sebab benda ni bukan baru. Sejak merdeka lagi kita dah sebut bahawa fiqh kita adalah daripada Imam Syafi'i, ahli sunnah wal jamaah dan Imam Syafi'i. Dan dari dulu juga kita dah menyebut Malaysia ini adalah berpegang kepada akidah Asy'ariyah dan Maturidiyah. Dan tasawufnya, kalau kita dengar dah lama dah tasawuf ni, bukan baru daripada Imam Ghazali dan juga Imam Junaid. Jadi apa masalah? Kenapa yang nak terlompat-lompat tiba-tiba ni? Malah undang-undang tubuh negeri di Malaysia ni, semua negeri di Malaysia, undang-undang tubuh negeri juga menyebut ahli sunnah wal jamaah dengan fiqahnya Imam Syafi'i. Kecuali satu negeri itulah dia hanya sebut ahli sunnah wal jamaah terbuka. Jadi siapa-siapa pun tanpa definisi jelas boleh mengaku diri mereka sebagai ahli sunnah wal jamaah. Kita tengok contoh undang-undang perlembagaan tubuh negeri Kelantan. Sebelum ni saya ada video yang menunjukkan undang-undang tubuh negeri Perak, tubuh negeri Kedah dan sebagainya. Tubuh negeri Perlis pun saya ada tunjuk apa beza dengan tubuh negeri yang lain. Okey, kali ini undang-undang tubuh negeri Kelantan. Kita tengok kat sini secara jelas menunjukkan undang-undang perlembagaan tubuh negeri Kelantan yang mana mengatakan bahawa merujuk kepada aliran majoriti ulama dan umat Islam, iaitu mazhab Al-Asy'ari yang dipelopori oleh Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan mazhab Maturidiyah yang dipelopori oleh Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Kan? Okay, kemudian kita tengok dekat sini pengertian di dalam bahagian ini, melainkan nasnya berkehendak pengertian yang lain. Ahli sunnah wal jamaah maknanya ialah mazhab Abu Al-Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi dan orang yang mengikut jejak langkah keduanya. Faham? Jadi ini bukan baru mengatakan bahawa ahli sunnah wal jamaah ini Asy'ari dan Maturidi. Bukan baru, dah lama dah undang-undang tubuh negeri Kelantan. Bila tu agak-agaknya kan? So dah lama ni. Kena tengoklah. Jadi apabila tiba-tiba sekarang orang nak mempersoal, nak mengata macam-macam ni, maksud dia orang ni macam katak bawah tempurung lah. Baru sekarang orang-orang yang nak memecah belah masyarakat yang telah lama berpegang kepada aliran ataupun akidah Asy'ari dan Maturidi ni. Jadi sekarang dengan adanya definisi ni, maknanya ianya adalah bagus. Sebab tujuan adanya definisi ni adalah untuk menyatukan penyatuan ummah. Jadi semua berpegang kepada Asy'ariyah, Maturidiyah, Imam Syafi'i dan juga tasawuf, berpegang kepada tasawuf Imam Ghazali dan juga Imam Junaid. Jadi semua bersatu hati. Jadi yang tak bersetuju itulah adalah pemecah belah umat. Sebab mereka ni kenapanya tak bersetuju? Adakah jika akidahnya Asy'ariyah dan Maturidiyah akan masuk neraka? Confirm masuk neraka? Adakah macam tu? Kenapa nak beria-ria, nak menentang apa yang nak ditentukan oleh kerajaan, oleh pemimpin kita? Kenapa nak menentang? Jika pemimpin dah nak menyatukan umat dengan memberikan definisi seperti itu, patutnya sokonglah. Tak payah nak menentang, nak kecoh-kecoh di dalam sosial media kan? Apakah agenda anda untuk menentang
definasi ataupun undang-undang yang ingin meletakkan mufti berpegang kepada Asy'ariyah, Maturidiyah dan berpegang kepada fiqh Imam Syafi'i. Apa masalahnya? Sebab bila adanya definasi macam ni, maka kita dapat mengelak orang-orang yang macam ni, yang mana mengatakan tasawuf itu kotor seperti ayat acak, dan mengatakan bahawa maulid itu adalah adik-beradik dengan Taipusam, perarakan Taipusam, kan? Jadi boleh mengelak orang-orang macam ni mengaku dan memberikan kuliah-kuliah manhaj ahli sunnah wal jamaah dengan acuan dia. Kan bahaya ni. Ini yang bahaya. Bila ada definasi, jadi orang-orang yang macam ni dapat kita hindarkan dari memberi kuliah dan juga memberikan ajaran-ajaran untuk meremehkan orang lain, untuk membuat kacau. Apabila orang membuat perarakan maulid, mereka ini akan nak mengatakan bahawa seperti Taipusam lah sebagainya, kan? Jadi ajaran-ajaran macam ni kita dapat elak. Jadi perlu definasi ini, kan? Barulah apabila ada kuliah mengatakan manhaj ahli sunnah wal jamaah, kita dengar tiba-tiba dia mengatakan bahawa tasawuf ni tak boleh, tasawuf ni kotor, kita tahulah dia merepek, kan? Barulah kita dapat guideline. Sekarang ni tak ada guideline. Apa dia ahli sunnah wal jamaah di Malaysia? Kita sebut di Malaysia, dan kita juga tidak mengatakan bahawa apabila berpegang kepada Asy'ariyah dan Maturidiyah dengan Imam Syafi'i dan juga tasawuf Imam Ghazali dan sebagainya ni confirm syurga. Tak ada siapa pun sebut macam tu, kan? Tiba-tiba ada yang nak putar belit mengatakan bahawa confirm syurga ke kalau ikut Asy'ariyah dan Maturidiyah ni? Bukan. Tak ada siapa pun kata confirm syurga. Syurga ni adalah atas redha Allah. Kita nak dapat redha Allah, nak menentang pemimpin ni. Kenapa? Pemimpin nak bagi definasi untuk menyatukan ummah, nak dapatkan kesatuan supaya tak ada kekecohan, tak ada orang-orang yang nak membawa manhaj-manhaj yang pelik-pelik ni nak mengatakan ahli sunnah wal jamaah. Tak ada lagi orang-orang macam ni supaya kita boleh tepis, kita boleh hindarkan. Tambah-tambah apabila nak jadi mufti, mestilah dalam kesatuan yang betul. Jangan nak jadi mufti, duduk kat tempat mufti, kemudian duk kata orang tu salah, orang ni salah, orang sebab tak sama dengan dia, dia kata bid'ah. Bid'ah pada mereka ini adalah bid'ah yang ke neraka. Jadi apabila nak memegang satu jawatan seperti mufti wilayah atau mufti mana pun, mestilah orang yang mempunyai hati untuk menyatukan ummah. Sebab dekat Malaysia ni majoritinya adalah Asy'ariyah, Maturidiyah. Kalau ada satu manhaj yang bukan Asy'ariyah dan Maturidiyah yang tidak berpegang kepada Imam Syafi'i, tiba-tiba Hambali atau sebagainya, tak apa, tak kisah pun kau nak Hambali. Tapi kenapa, apa masalah kalau nak ikut Imam Syafi'i seperti mana masyarakat seluruh Malaysia ni? Kenapa salah ke kalau ikut Imam Syafi'i? Jadi bila berpegang jawatan mufti, tak naklah pula asyik nak hentam, asyik nak tembak orang-orang yang bertasawuf. Jadi mesti elok, sangat-sangat baik apabila ada definisi yang nak mengatakan bahawa ahli sunnah wal jamaah apabila di Malaysia, apabila nak berpegang jawatan ini, mestilah mempunyai akidah Asy'ariyah, Maturidiyah, Imam Syafi'i, fiqahnya dan tasawufnya, Imam Ghazali dan juga Imam Junaid. Mestilah macam tu, barulah tak ada kekacauan seperti yang sedang berlaku sekarang. Jadi bagus, tindakan ini memang bagus. Saya harap ia akan diluluskan. Saya harap juga, saya berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mereka-mereka yang tidak faham ni, mereka-mereka yang asyik nak menentang seolah-olah Asy'ariyah dan Maturidiyah ni confirm neraka, mereka yang confirm akan ke syurga, saya doakan semoga Allah berikan hidayah. Bukalah hati mereka ini, bukalah minda mereka ini, sedarkanlah diri mereka ini bahawa mereka lah punca kekacauan di negara kita ini, Malaysia. Begitulah keterangan tentang RUU wilayah, tentang ahli sunnah wal jamaah, atau kita disebut di sini madhab Asy'ariyah dan Maturidiyah. Ketika membahas teologi ahli sunnah wal jamaah, siapapun tak akan bisa menghindar dari nama besar madhab Asy'ariyah dan Maturidiyah, sebab keduanya adalah representasi dari akidah mayoritas ulama dari masa ke masa. Akan tetapi
beberapa orang kemudian salah sangka ketika mendengar istilah madhab Asy'ariyah Maturidiyah. Mereka mengira bahwa kedua madhab ini adalah ajaran baru atau aliran baru yang berbeda dari ajaran ulama salafus soleh yang sudah ada sebelumnya. Benarkah demikian? Kita coba di sini dari NU Online ini. Imam Abu Hasan Al-Asy'ari lahir pada tahun 260 Hijriah atau 873 Masehi dan wafat pada tahun 324 Hijriah atau 935 Masehi. Sedangkan Imam Abu Mansur Al-Maturidi diperkirakan lahir antara tahun 233 sampai 247 Hijriah dan wafat pada tahun 333 Hijriah atau bertepatan dengan, kalau Masehinya di sini 944 Masehi. Dari tahun hidupnya keduanya dapat diketahui bahwa kedua imam besar Ahlus Sunnah wal Jamaah ini baru lahir setelah era 4 imam madhab yang sudah tersohor namanya. Sebelum mereka berdua juga ada deretan nama-nama besar yang menjadi representasi Ahlus Sunnah wal Jamaah seperti Imam Al-Auza'i wafat pada tahun 157 Hijriah, Sufyan Ats-Tsauri wafat pada tahun 161 Hijriah, Laits bin Sa'ad wafat antara 170 sampai 175 Hijriah, Bukhari wafat 256 Hijriah, Muslim wafat 261 Hijriah, At-Tawawi wafat 221 Hijriah dan banyak lainnya. Karena itulah ketika belakangan muncul Imam Abu Hasan Al-Asy'ari di Baghdad dan Imam Abu Mansur Al-Maturidi di Transoksania dengan argumen-argumen teologi yang mampu membungkam para ahli bid'ah, para ulama dari berbagai golongan, kemudian menisbatkan diri pada mereka berdua sebagai bentuk dukungan. Akhirnya masyhurlah nama Asy'ariyah, pengikut Abu Hasan Al-Asy'ari, dan nama Maturidiyah, pengikut Abu Mansur Al-Maturidi. Saat itulah beberapa orang mengira ada mazhab baru yang berbeda dari sebelumnya, padahal faktanya tidak demikian. Begitupun yang ada di Malaysia. Sebenarnya madhab ini bukan baru lagi, sudah sejak Malaysia merdeka. Bahkan sebelum-sebelum itu sudah madhab Maturidiyah, madhab Al-Asy'ariyah, Al-Maturidiyah ini sudah lama sebenarnya. Mungkin agak bergejolak pada akhir-akhir ini, ada sebuah hal-hal mungkin berkaitan dengan politik dan lain, saya nggak tahu. Imam Tajuddin Asy-Syubki lahir pada tahun 771 Hijriah, menjelaskan duduk perkaranya sebagai berikut. Ketahuilah, sesungguhnya Abu Hasan tak memulai sebuah pendapat baru. Ya, ini tidak memulai pendapat baru dan tak memunculkan sebuah madhab. Ini pernyataan dari Tajuddin Asy-Syubki. Jadi Abu Hasan Al-Maturidi ini tidak memunculkan sebuah madhab baru. Itu tak lain hanya merupakan penguatan terhadap madhab salaf. Dia membela apa yang diyakini sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam,
maka penisbatan diri pada beliau tak lain hanyalah pengakuan bahwa beliau mengikuti jalan salaf, berbicara dan berpegang teguh dengannya, mendirikan hujjah dan bukti-bukti atasnya. Maka yang mengikuti beliau dan menempuh jalan beliau itu dalam dalil-dalil disebutlah orang Asy'ariyah. Itu ini disebutkan di Tajuddin As-Subki, Tabaqar Asy-Syafi'iyah juz 3 halaman 365. Begitulah sekelumit tentang madhab Al-Asy'ariyah Al-Maturidiyah. Semoga dengan adanya ini menambah pengetahuan kita semuanya, menambah ilmu yang bermanfaat. Semoga kita termasuk orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surganya kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan dan kekurangan, kami mohon maaf yang tiada batasnya, karena kami sebagai manusia biasa tidak luput dari salah dan lupa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.